Yeah. Koditi Danila Nanchi. Yanganako Peyako. Yanganako Peyanga. Yanganako Pesaena. Timango Fanana. Lord. Tifanana Tulubu. Yanganako Peyako. Yanganako Peyanga. Yanganako Pesaena. Timango Fanana. God. Tifanana Tulubu. Gogo anga adandi uza. Kale munali chikoni. Pakati pa atu akuda. Mene monsungu asana bwere. Tinka yenda ati maulendo. Kumakafika kutalitali. Kona nipano musawoloke. Kunja kukwada masoni kango. Muntu osamziwa abendeyo. Chikondi cha amuntu wakuda. Yanganako Peyako. Yanganako Peyanga. Yanganako Pesaena. Timango Fanana. Lord. Tifanana Timlubu. Yanganako Peyako. Yanganako Peyanga. Yanganako Pesaena. Timango Fanana. Oh. Tifanana Timlengi. Kena komzungu adafika. Ndibukulo yera manja. Chizungu chida positiva. Ndipo chikuda adaponjetsa. Mulungu wanu niwo yera. Ndipo unyinjira kulupilira. Koma tutawona nilero. Tapusitiro chimoka woka. Yanganako Peyako. Yanganako Peyanga. Yanganako Pesaena. Timango Fanana. Lord. Tifanana Timlubu. Yanganako Peyako. Yanganako Peyanga. Yanganako Pesaena. Timango Fanana. Lord. Tifanana Timlubu. Kena komzungu anafika. Ndibukulo yera manja. Chizungu china positiva. Ndipo chikuda adagonjetsa. Mulungu wanu niwo yera. Ndipo unyinjira kulupilira.